Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dain pigkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Aldaw na Lunes ngunyan, 17, mga tugang ka na gusto, kami po sa inyong magiging tagapagbareta. Ako po si Henry M. Kasabay po si Jasmine Baloloy. Good morning, Jasmine. Good morning, Vivianry. Asin sa tuwi ang mga paraan tabay. Headlines kan mga bareta sa lado lokal. Albay PNP nagpaimutik sa aligasyon in pagkukonsente nin unwetting asin iba pang illegal na aktibidad sa probinsya kan Albay. Legazpi City PNP nagpapadagos sa investigasyon kan aligadong pagtapok nin granada sa sarong establishmento sa Barangay 24, Legazpi City. Linggo ng Kabataan 2026 Southern Legazpi Youth Camp nagpuo na kasudma. Klase sa mga eskwelahan sa 5 barangay kan Jovellar, Albay suspendido ngunya na aldaw dahil sa nakatalaan na power interruption asin grabing init dara kan El Nino. Sa lado nasyonal, daing Pinoy na napabareta na naapektaran sa linog sa Indonesia sigon sa Philippine Embassy sa Jakarta. Pagpakusog sa seguridad sa BARM, ipinag-orden ni PBBM. Construction nin walong construction nin barato. Alaga di kalidad ng mga edifisyo kan gobyerno dahil malalauman sa DPWH sigon kay Ombudsman Boying Remulla. Pondo para sa libreng bagas supisyente pa sagud sa katapusan kan taon sigun sa Malacanang. Sa ibang nasyon, Iran ipinag-insistir ang kontrol sa Strait of Hormuz apesar kan pata ni US President Donald Trump. Baretang sports powerhouse team Bagong Legazpi pinamaranggal kan Team Malinao Summit Surge kasubanggi sa Albay Astrodome sa nagpapadagos na quarterfinals kan Basketball Open category kan Albay Intertown Governors Cup. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal, pinahimutikan po kan Albay PNP ang mga legasyon na nagpapabaya o nagkukonsente sindan nin weteng asin iba pang illegal na aktibidad sa probinsya kan Albay. Sa pahayag, ipinaluwas ni Albay PNP Provincial Director Police Colonel Noel Nunez, patas ang pagpapautom ni Naninlay asin nakatutok ang sainang operasyon sa pagkurtar sa krimen. Illegal asin o illegalidad asin ang pagmantiner nin katrangkiluhan. Katakod kay ni piging ganyan ang publiko kan kapulisan na i-report sa tamang hipaturang anuman na papagkakatiwalaan na informasyon asin ibitaran ang pagpapalakop nin bako beripikadong pahayag. Tinawanin doon kan Albay PNP na paragos sindang papakusugon ang operasyon laban sa anuman na klase din illegalidad asin ipapanimbagon ang sisayman na mapapatunayan ang belto basado sa ley asin magkakanigong proseso. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nagpapadagos ang investigasyon kan Legazpi City Police Station sa aligadong granada na nagkausanin pagsabog sa sarong establishmento sa Imperial Court Subdivision, Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, bandang alas 7 nin banggi ka nakaaging aldaw. Sa inisyal na investigasyon kan pulisya, nanotaran sa CCTV ang sarong daipa na midbida na lalaki na nakasulog nin pulang helmet, itom na jacket, itom na pantalon, asin puting tsinelas na nagbarabad kan pinagtutubudan ng granada bago nangyari ang pagsabog. Tulos ining naglunad sa itom na motorsiklo. Papasiring sa daipa masabing direksyon. Tulos man na nagkaigwanin crime scene examination ang Regional Explosive and K9 Unit o RECO 5 asin SOCO mantang nagtabang man ang CIDG Albay sa investigasyon. Padagos ang hot pursuit asin pag-aram sa iba pang CCTV footages para maarestar ang suspect. Daiman ni naarestong nagadan o nairehistrong nagadan o lugadan sa nangyaring insidente.
Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Magdanay sa pagtubod sa kagurangnan. Inang pagiromdom ni Obispo Bong Bailon kan Justice kan Legazpi sa Pontifical Concelebrated Mass sa Fiesta Salvation o Fiesta kan Nuestra Señora de Salvacion sa Huroan Tiwi Albay. Tinawanin doon kan Obispo ng kagurangnan kasabay tapirmi sa pagbaklay. Maging arog kay Maria na darahon ang balaog kay ibahan siya. Sinabi kan Obispo na kung sinisimbag kan kahagadan kung ano man minsan dai magpasalamat asin maging instrumento sa pagtabang sa iba. Ipigladawan ni Obispo Bailon ang pinag-agihan kan mga tawong nagpapairarom sa eksaminasyon, siring kan civil service exam, bar exam asin iba pa na maging danay ang pagtubod, maging marayman o bako ang resulta. Siring kan isinakat si Maria sa langit, hawak asin kalag, dapat rumdumon ang gabos na magpartisipar sa kamurawayan kan langit. Mga tugang ang balaog kan Diyos, bako sa napirmi sa mga bagay na maugma. Ang kagurangnan sa pagpili ki Maria, itinalaan mang siya. Sabi nga ni kay itong si Simeon, garod punyal ang malagbas sa imong puso sa pag-ako mo kang katungdan kay ining aki na magiging dahilan na mapapatindog asin mapapatumba ang kadaklan. Mas pinahiwas na ang sakop na serbisyo sa mga barangay kan Kalinga Foundation Incorporated. Sa entrevista kan DCGB News kay 2nd District Congressman Kaloy Andes Loria, matapos ilanzar kan kaging aldawan programa sa giraray na naglilibot-libot ini sa mga barangay na sakop kan 2nd Distrito kan Albay, tanganing maghatod din serbisyong pangsalud asin iba pa. Sa covered court kan Barangay Tagaytay, ginibuan man iba-ibang serbisyong pangsalud asin pangkomunidad, kasabay ang medical mission, libreng gupit, libreng paggabot nin ngipon, pagdistribuir nin bulong, check-up asin iba pa. Inatindiran ini kan mga residente hali sa Barangay Tagaytay, Ilawod, Bariw asin Baligang. Sinabi ni Loria na katuyuhan kan programa na mas mapahiwas ang serbisyong maihahatod para sa mga namamanuaan. Pero Sabado ini mag-round ining Kalinga tanganing ipadagos ta so pinong nang takay 2023 na sigid ikot ang Kalinga i-upgrade tayo ni mga nawarin iba-ibang mga programa girara ni Lalaong Politio maski puro paano matugunan ta ang mga problema sa salud kan sa ito ang mga tugang lalong-lalo po hindi sa tulong barangay kakabali. Maramihan tras po na pig-oktaba ni Albay 2nd District Congressman Kaloy Loria ang congressional inquiry sa Albay Electric Cooperative o ALECO may koneksyon sa regulubong utang kay ni asin panagos na problema ng low voltage at brownout sa probinsya. Sa entrevista kan DCGB News kay Loria, sinabing tatawan muna niya nin tsansa ang rehabilitasyon may kinaraman o effort na pinag-ibukan sa rong party list group kay ba ng pagkonstruher din mga substation o piglalauman na makatabang sa supply nin kuryente. Sinabi kan opisyal na kung ini magtrayumpo, ubuhayon kan anang congressional inquiry as in investigaran ang record kan ALECO tanganing mahiling na magin pagmanihan kan kooperatiba as in dahilan kan paglala nin serbisyo. Suspendido ang klase sa gabos na eskwelahan sa 5 barangay kan Jovellar, Ngunya na Aldao. Dahilan ka nakatalaan na power interruption asin matinding init na dara kan El Nino. Sigun sa ipinluwas na abiso ni Jovellar Mayor Jorem Arcangel, sakop kan para mientras na suspensyon ang mga eskwelahan sa Barangay Florista, San Roque, San Isidro, Salvacion asin Del Rosario. Pinagsugo man ang mga schoolhead na padagos na subaybayan ang lokal na kondisyon asin pagpautob nin mga magakanigong lakdang tanganing maproteheran ang mga estudyante asin personahes laban sa extreme heat. Pinag-abisuhan man ang publiko na mantinidong mag-antabay sa mga opisyal na abiso kan lokal na gobyerno para sa anuman na dagdag na detalye may koneksyon sa suspensyon nin klase sa banwaan. Naglarga kasudma Agosto 16 ang Linggo ng Kabataan.
Nagpuo na kasuhapon ang Linggo ng Kabataan 2026 Southern Legazpi Youth Camp na pinagpartisiparan kan 80 kahobinisan hali sa 16 na barangay kan Legazpi na ginibo sa Barangay Maslog. Pinanginutan ang aktibidad kan SK Chairpersons kan Southern Barangay sa Legazpi, kaibanan SK Federation of Legazpi as in Local Youth Development Office. Kung saan tinutukan ang mga diskusyon aktibidad manungod sa importasyon o importansya kan pagboto, voters empowerment, voters education as in information pati na pagtaram nin misinformation. Ang informasyon maot kan youth camp na mapahiwas ang kaaraman as in partisipasyon kan mga kaubinisan pati na ang kakayahan na magkondusir nin responsabling desisyon bilang aktibong namawanuan kan komunidad. Mga kaigwaan Couples for Christ, Youth for Christ o CFC-YFC Bicol ng Regional Youth Conference Agosto 22 sa 23, 2026 sa CBSUA Student Atrium Pili Camarines Sur. Sigon sa CFC-YFC Bicol, may katuyuhan ang aktibidad na matipon ang mga young people sa pagpangaji, faith formation, fellowship asin iba pang aktibidad na mapatibay sa YFC community. Pupunan ang konferensya sa paaginin parish encounter activities sa manlain-lain na lugar kan Bicol, Kasabayan, Sorsogon, Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, asin Masbate. Katod kaini pig-inganyar kan CFC Bicol ang mga jóvenes na magpartisipar sa nasabing konferensya asin maging miyembro kan komunidad na handang mga G magkonektar asin mapakusog ang pagtubod sa mahal na Diyos. Ini po ang DCGB Bareta alas 7 oras Pilipinas. Alas 7:14. Magbabalik ang mga bareta sa lado nasyonal makalipas kan mga patalas na. Bago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pag tayo may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG-2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop.
Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, Ground Floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces, sa kalidad sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. DZGB, Barreta alas 7. Oras Pilipinas, alas 7:20 nin pagkaaga. Baretang unyan mga tugang sa Lado National, daing Pilipinong napabareta. Ninaafektaran kan magnitude na 7.7 na linog na tuminama sa Indonesia. Kanakaaging alda o sigon sa Embahada kan Pilipinas sa Jakarta. Sa sarong pahayag, sinabi kan Embahada na panago sining nakipagkoordinar sa mga miyembro kan Filipino community sa Eastern Indonesia para aramon ang sa indang kamugtakan kasunod kan linog. Pwede man na makipagkoordinar ang Filipino community sa Assistance to Nationals Hotline dan Embahada sa WhatsApp sa +62 811 887 344 o sa email na jakartaTape.atn@dfa.gov.ph para sa anuman natabang katakod kan linog. Warang malalauman sa Department of Public Works and Highways o DPWH pagabot sa pagpatindog nin mga barato alaga di kalidad na edifisyo kan gobyerno sigon kayong Ombudsman Crispin Boyeng Rimulya. Pinagunambitan kanong Ombudsman ang pagpalyar kan Public-Private Partnership o PPPP para sa University of the Philippines, Philippine General Hospital, UP PGH Center Project na magkakuasa nin o magkakawanin bidder. Sigon kay Rimulya, kaya ini kan gobyerno kaya nga ni PPP. Kapag itinao sa DPW ang proyekto sigon kay Rimulya, iba na naman ang itsura kay ni. Pero kung nambitan man yan na an immigration building na sa 10 taon ng trinabaho, uminabot sa 8 billion pesos ang gastos. Siring man ang pigpatindog na building kang National Bureau of Investigation o NBI. Inistoryaman ni Rimulya ang pigasabing master plan para sa sarong salog sa Cebu na may hiwas na 63 metros bago sa istaran kan mga residentes. Sinabi kaning dain ni sinunod kan DPWH kan itindog ang flood control projects asin nagsadit ang 25 metros na hiwas kan salog. Sangunyan dagdag pa ni Rimulya na day talagang malalauman sa DPWH kan kung parangunyan ang mga buildings na pigpapabakal kaysa ipapagibok ang gobyerno ang bagsak sa equality o nabagsak sa quality mantang ang building pigapadagos o pigpapabakal kan private sector barato magayon pa ang building kung kaya mas marhay ang magbakal na sana sa pribado dahil gariman sa naning public-private partnership in reverse.
Ipinag-ordain ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa gabos ng mga law enforcement agency sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BERMM ang pagpapakusog kan seguridad sa komunidad sa nasyon. Sa rehiyon, ini kasunod kang puminalpak na pananambang kay BERMM Interim Chief Minister Abdul Rauf Makakua kan Sabadong hapon sa Dato Odin, Sinsuwat, Maguindanao del Norte. Sa pinalos na pahayag ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, ipinag-ordin kang presidente ang hararom na investigasyon para mamidbidan asin mapanimbag ang nasa likod kan bayolenteng pag-atake. Pego kondinar kan presidente ang bayolensya na sinapan ni Makakua asin mga pag-iriba kaini alagada ini naging dahilan para mapaluya ang kamabutan kan gobyerno na magkaigwanin matanos na transition para sa demokratikong pamamahala sa BERMM. Nangapudan ang presidente sa mga taga-BARM na maging kalmado asin pangibabawon ang pagiging makatawo asin irespeto ang diretso kan buhay kan lambang na manuaan ang pagpaaram kan pulisya kung may kinaraman sa pagpalya na pananambang sa nakatalaan na parliamentary election sa BERMM sa masunod na bulan. Siniguro mga tugang kan Malacañang na dai maubusan in pondo ang libreng bagas na pagdidistribuer kan gobyerno sa mga nagitios na Pilipino sa raram kan Local Government Support Fund o LGSF. Inan siniguro na Executive Secretary Ralph Recto sa iyang pagbisita sa Cebu kung saan nagdistribuer ininin pondo asin libreng bagas sa mga banwaan asin syudad. Sigon kay Recto ang programa pinagsuportaran kan 57.87 billion pesos na pundong niya na taon ang pinakadakula sa istorya kang nasyon. Sinabi ni Recto na tig 10 kilos ang libreng bagas. Pako sa nang minsanan dahilan ta kada bulan duwang makakaresibi kan beneficiaryo o kada duwang bulan makakaresibi ang mga beneficiaryo kay kon kaya bako ining one time big time. Malinaw ang tugon ni Presidente Marcos Jr. Asin ini iyo ang warang pamilyang Pilipino ang dapat magutom. Bareta sa kabugtakan kampanahon na sinisports kasabay si Nicole and Gloriani. Good morning, Nicole. Good morning, VP. Good morning sa mga paraantabay. Ipinag-insistir kan Iran na mantenido sa indang control ang Strait of Hormuz. Apisar kan pahayag ni US President Donald Trump na pwede niya ining ideklara na teritoryo kan Amerika. Sigon kay Iranian Deputy Foreign Minister Kazem Garibabadi na pagsadiri kan Iran ang nasabing estratehikong agihan asin solamenteng Tehran ang may poder o na magdesisyon kuno arin inibubuksan o sasaraduhan. Enot nang ipinahayag ni Trump sa sarong political rally sa New York na pwede niyang sadiriyo ng Strait of Hormuz matapos na daugon kan Estados Unidos ang Iran. Importanteng ruta kan pangkinaba na komersyo ng petrolyo ang Strait of Hormuz na nagkokonektar sa Persian Gulf as in Gulf of Oman. Mantenido man na limitado pa man giraray ang pag-agi kan mga barko sa lugar matapos ining isarado kan Iran kasunod kan pagsilyab kan tensyon as in gera sa Medyo Oriente. Sa lado kan Karawato Sports, nakatana ang ikaduwang kadaugan hali sa mga basketball team kan Primer Distrito kan Albay ang powerhouse team Bagong Legazpi Kasubanggi matapos pamarangkalon kan Team Malinaw Summit Surge sa first game kan nagpapadagos na quarterfinals kan Basketball Open category kan Albay Intertown Governors Cup na ginibos sa Albay Astrodome. Pitsi-pitsi ang naging laban kan duwang team sagkod sa fourth quarter. Parehong nagbibinalyuhan ni lamang o bentahe ang duwang team sagkod na makuha kan Team Malinaw ang momentum kan kawat sa mga natatadang segundo. Resulta, daog ang Team Bagong Legazpi sa score na 92-85 pabor sa Team Malinaw Surge. Mientras sa second game sa laban kan Team United Uwas as in Tabaco City Rising, matindihan naging laban kan duwang porsigidong mga teams alagad sa huri. Nalusutan kan Team Uwas ang Team Tabaco City sa score na 101-97. Iyan ang detalyas kan Bareta sa lado kan ibang nasyon as in sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Salamat Nicole sa mga baretang yan. Hali po dyan sa News Base kan DCGB. Mientras tanto, report sa kamugtakan kampanahon kasabay mga tugang sirot pakala. Yes, maraming na pagkaaga po sa DCGB asin sa mga tagapagdangog. Ini po ang latest update ang na aldaw manungod sa panahon August 17, 2026.
Kaso bago pong alas 3 ng aga, may namataan kita na low pressure area na base sa available data kang Pag-asa nasa 1,040 km east ng Northern Luzon. Southwest monsoon naman ang nakakaapekto sa Luzon na maging sa western section na kang Visayas. So ngunyan na alda po ang mga probinsya kang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, magiging cloudy kita na may mga kalat-kalat na pag-uran, pagkikilat as in pagdaguldol, dara po kang hanging habagat or southwest monsoon. Moderato sagod sa makusog na duros, halis sa timog sulno pa ng mairal, na may moderato sagod sa makusog na paghukol kang kadagatan. Agwat po kang temperatura tangon niya naglalaro sa 26 sagod 33 degrees Celsius. Nagsirang po ang aldaw kaso bagong alas 5:31 ning aga masulnop at siya na alas 6 ning hapon. Ni po sirot pakala kang Pag-asa Legazpi, marahay na aga po. Mga tugang iyang panitalyes kan mga darakulang bareta sa DCGB, Bareta alas 7. Nagsurat kan Bareta News Director Mardy La Cruz, Jenny Balyeran, Sharon Meleron, as si Nicole Ann Glorian. Siringman, report kan Megaforce Patrol. Sin po mga tugang ngunyan pongalda. Ansay kutuyang nakaiba sa pagbabareta. Nicole Ann Glorian as in Jasmine Balolo. Ini po si Henry N. Bareta alas 7, susunod. O kaya anhapot, mga tugang sa DCGB, masunod na. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga, anhapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak, edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol.